Kampung lewat kuburan. Ya merinding. Pacar gelap. Eh, salah. Gelap aja. Mukanya hitam dong. Pacar gelap. Dasar sial, saya minyak pisang-pisangan. Keren. Aduh emak, asiknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong gondangan, malu ame tunangan, kebingungan, kebingungan, kebingungan. Kebingungan. Gue nyampe. Kira-kira kayak begitu deh. Kayak apa namanya? Ikutin. Encang, ikutin ya. Encang-encang Ikutin. nang cing-cing. Encang cing cing. Kira-kira gitu cang cang ya. Iya, dadah. Jangan marah ya.